Buenos días, mi gente. Nos trajeron este vehículo aquí al taller para descartar un sonido que tenía en el motor y una fuga de agua. Cuando chequeamos, que verificamos, nos dimos cuenta que era la bomba de agua. ¿Qué pasa? La bomba de agua, cuando está mala, aparte de que tiene un sonido, en estos orificios da fuga de agua. Tiene dos orificios. Tiene uno aquí. Esta no trajo el otro. O sí, tiene que estar por ahí metido. Que está este original, este de repuesto, este original. Esta tiene los dos. Tiene uno ahí y el otro por donde le mostré. Entonces les voy a explicar otra cosa también, porque hay muchas personas que muchas veces se confunden con el tiempo. Entonces, como verificamos aquí, déjenme explicarles lo del tiempo. El tiempo es esa cuenquita que tiene ahí pequeñita que se ve en el piñón. Y atrás el puntico. Entonces subimos aquí arriba y verificamos aquí. Este piñón tiene un puntico. Detrás del puntico, aquí en la culata, hay una cuenca. Así se pone el tiempo de este carro. Toyota Camry.